constritant oculos de formis forma rebellis, sulfuria sub lucemicans, micans radiatilis umbra, lumine mentito tenebrosus er atra vorago, fulgidos ex uviis regali vest satellis, ordid gemarum numerosa luc coruscus, falsa vest potens, cui calcius illitos auro, laetior et tumido iactans e bomba triumfo hoius arat spectum sanctus habet ore represso mutua quam ut uten wer silentia fas tu mirans ille virum dum despegidis superbum quem prior ad loquitur eos et temerarios hostis quae dudum martine copis penetrante precatu iam pia vota tenes ego sum tua gloria christus exegis ut veniam validos recrear labores, et sudatat huis ut solear bella tropais, debita militiae daro portet munra regem, descensuros enim ad terras huc dirico gressum, ut tua solicitis requiescant pectora curis. Hic sacer intrepidus nolens responsare ferre, despicit et reticet tractat neque verba relaxat, mens solidata manens rimans altat co profunda, cardine nec tremulo vento neque flanta rotatur. Lubricus hinc repetit mortacia sibila serpens. Credere quid dubitas, proprio quod lumine cernis, en eosum Christus, tecum cum qui consero voces et locorae secreta palam dignando futura ne me trepides testis mi fulgida lux est spiritus ut verax martini gnibra cumen ac pate fegit iter ne clausa venina laterent hostis et anguini posset discerner fraudem libertate potens sancti sermonibus inquit non ita se dominus venturus dixit in orbem se nec purpurium nec sic diadema te fultum pande apostolicis walkins in want the cum sua carnalis seraperitur ad astra figura unde probanda probo reprobo reprobantia probra non sunt signa mei regis et castra tyranni astego transfixas clavis, nisi vidro palmas, adque beata crucis tum stigmata carne gerentem, ac latus et fossas traiecto missile costas, hac nisi veste degi vidiam, qua pertulit auctor, indicios in hoc, Christum venisse negabu. Nam decetut victor doceat per signa triumfum, plagac fixa potest, lauda cumular tropae mox inimicos in ers vibratus werber werbi pestifer a erius tenuata per aetra lapsus in propriam speciem rediens ad in an solutus effug liquidas quasi fumus in auras martinique fidem nec fulgida forma fefellit nec radium mentis de lucid splendor in anis lucus superfusa quasi nox taitra tegebat.